arkadaşlar, bugün jet ski yapıyoruz. Biz buluşma noktaya geldik. Hemen yan taraf Kadriye Plajı. Burası Kaya Palas. Kadriye Plajı'nın girişten giriyorsun, yoldan geliyorsun. Teknemiz zaten bizi almaya geliyor. Bunu alıp bizi artık eğlence başlıyor. Eğlence başlıyor artık. Bunun girişi biraz hızlı ya. Biz ne yapacağız bugün? Tekne geldi, biniyoruz arkadaşlar. Kaptan merhaba. Tekneyle yaklaşık 10 dakika boyunca keyifli bir yolculuk yapıyoruz. Şimdi başlangıç alanımıza geldik. Tekne turu da yaptık. Her şey içinde gibi tur oldu aslında. Çok güzeldi. İnerken bizi bir ekip karşılıyor ve sonrasında gerekli kumla doldurup giyiniyoruz. Bunda bayılırsan bizim iş olmaz denizde. Birisi illaki kurtaranına gelir yani. Son bilgilendirme aldıktan sonra artık vakit geldi. Basalım yeşil düğmeye kankim. Hayatınızda yapmanız gereken en güzel şeylerden bir tanesi. O kadar güzel ki bak. Rüzgarı hissediyorsun, hızı hissediyorsun. İnesin gelmiyor ya makineden. Vallahi inesin gelmiyor ya. Çok eğlenceliydi. Bence siz de TravelTourShop.com'dan kesin denemelisiniz. Muhteşem deneyimdi. Kesinlikle.